Bernard. Počkej. Strieľame! Dajte nám svoje prašové! Hej, ja som tady niečo našiel. Čo? Počkej, musím tam dať dynamit. Kurva! Počkej, tak, dynamit. Počkaj. Tak. Počkej, ako to tam dám? Počkaj, dobrý nápad. Pozeraj sa, koľko mám prašu. Pozri, vykladal som celú banku. Tak. Poď sem. Kde si? Tuto som, ale nemôžem tam dať vôbec len. Kde si? Haha. A, tak. A 3, 2, 1. A máme penízky. Tak. A mám prašole. Pozri, kde si? Som v tej banke. Počkej. Tady je nejaká... Vidí von, pozri sa. Ja mám celý ruksak. Prosím? Pozri. To si našiel kde? Však tuto som vykradol, ne? Počkej. Tady máš, počkej. Dám ti ešte nejaké prachy. Dám ti prachy, počkej. Chcem nejaké prachy. Ďakujem. Počkej. Musíš to prijať. Keď ti chcem dať prachy. Počkej. Poď za mňou. Dobre, ďakujem. Prijal som to. Tak jo. Dostal si prachy. Poď, musíme ešte nikde nájsť. Počkaj, teraz ja budem žiť. Nastup. Ja si tady našli nejakú tajnú miestnosť. Poď sem. Poď sem, ja židím, inak ťa tu nechám. Počkej. A, tak dobre, už idem. Ja som našiel si ďalší trezor, ale to necháme tak. Dobre, už idem. Tak. A môžeme jesť. Už vôbec kam jedeme. Musím to otočiť. Ty chceš ísť do hasičského zboru? Čo váro, veď nakoniec. Ne, isté, že ne. Tak, ideme tady. Wopa Minecraft style. A kde pôjde náš pak tam za tie Ideme do prachy? metru, videl si to video o Peťanga Mesa. Tam boli vajgauti a zabili toho týpka, kurva. No tak poď. Poď, snubej. Áno, už idem. Inak ťa zastrelím, ja mám píšku. Ale pekne to je, takže ja pojem asi donútra. Tak, poď. Poďme si sadnúť tady. Ukážem si tanec. Opa Minecraft style. Počkaj, ja sa nejak zmenšujem. Počkej, aha, i viem sa byť. Pum, pum. Pozri, ja som sa zmenšil, až ty nemôžem mať pičkom. Ukážu ti salto. Uj, ja. Pozri, pum, Sa zmenšil. pum. A poslednýkrát pum. A teraz tohle. Poď sem, objív ma. Pozeraj, idem pomalečky vykrádať banku. Ale nikto tu není. Ale môžem sa pozrieť do metra, takže. Tady sú gaudí, kurva. Ale môžem sa pozrieť, ach jo. Môžem sa pozrieť ja toto donútra. Ale viem ísť takto. Pozri sa za tento tanec. Takto. Alebo takhle. Pozeraj, teďka. Kámoško. Troška som sa si minul peniaze. To si děláš prdel, no tak teď. Ja si nerobím. Počkej, sakra, čo to Sa robíš? s tým tu stal vážet. Radšej vypadni. Ja mám vypadnúť. Jo. Ale pozri. Papa. Už som robil salto. Pozeraj, jak robím salto. A No. miesto... Ukáž. A ja sa idem. Pozri. Ne, ja som zabol, nevidel. Hej, ty si ma trafil. Ty si mňa trafil. Jako pak. A pozri sa hlavne na moje svaly. Sa na teba nahnevaný, kámoško. Kde sú tie moje prachy?
A vidíš mou krásnou reťazku, tak to je báječné. A potom když to, co jsi urobil, to je ukážem ti Gangnam Style. Jaký Gangnam Style, pozri se, tady sedím krásně, mě nechají na pokoji. Alo? Ukážu ti můj tanec, dobré? Asi tento tanec poznáš. Počkej. Mně se to asi nějak nedá. Já nevím tancovat. To se robí ze mě srandu. Pozri mě. No, tak to je trošku zlé. Bohužel, já to nemůžem. Tak. Já čupím, pozri. Jeden prachy, tak, druhý prachy, tak. Ještě tady máš prachy. A pozri se, tady ještě máš stále mám já prachy. Já už jdem vonku, ahoj. Hej, my se nemůžeme dostat von. A sakra. A počkej. Počkej, jak se dostanu von? Hej, já budu ovládnout toto. Je to jdem ovládnout. Ale jako se dám to? Počkej. Tak. Nevím, jak se tam dostaneme. Kurva, pozri. Tak. Co tu já robím? Ty vole, já si končím to vystupovat. Asi se mi spadne. Tak. A jdeme domů. A jsme tu. Pořádně teďka jdem ovládnout vlak. Kde jsi ty? Ale nikdo tady není. Tady jsi, vole. To je dobré. A jinak. Tak. Chciałem samą jajeko, co chciała to... Może idzie. Pozeraj se, łop, Minecraft style. Chodź, widzisz ma. Łop, Hej, można Minecraft iść. style. Można iść, chodź. Jak? Ja nie widzę nic. Ja chcę iść won. Pomoc, ja budem tady z gaudami. Ja musisz iść sobie na miasto. Musisz iść sobie. Miasto. Kurwa, s tím tancem nemůžu dělat nic. Do widzenia. Musimy zaraz poczekać. Tak. Tady musím zahodit tuto bombu. To sami tam nedá zahodit tahle ta bomba. Ale já jsem tu zůstal ve vlaku, dokonečně kurva to dojel. No kde jsi? Počkej, musím jít za tebou. Tady je naše auto, kurva. Pojď, já ti jdu. Já jsem šel do města. Tak já tě půjdem vyzvednu. Hned jak se mi toto odlaguje. Radši si zober svoje. Tak. Tak, a už se mi to sestavilo. Počkej. Je? Zabrat preč auto? Tak, počkej, vyhakujem to. Pozeraj, jak já vyhekujem svoje auto a teďka řídím to tvoje Lamborghini. Počkaj, idem za tebou. Zostaň tam. Asi jsem ti to zamknul. Já stále jdem. No už nejdem. Tak já si vyhekujem svoje. Tak. Dobré. A já pojem už naspět. Tak jo, toto bylo si dneska všetko. Kurva, děkujem za vyjebané banky a teďka na pozdrav Kukut!
Dovidenia a prepačte za nadávky. Za to prepačenie si aspoň zaslúžime like od